tuaj de puv luj na no na. Npaj zoo zoo mus vim hais tias peb ua liaj ua teb no mas muaj tshav ntuj kub, ces koj yuav mus ua hauj lwm ces koj tsum npaj zoo kom tshav ntuj txhob ziab yus, kom yus lub ntsej muag txhob hiav. Ces yus thiaj li npaj zoo zoo, protéger ntsej muag zoo zoo tib si. Ib kab no tsib tsob puv luj, ces nws tseg ib qho dav li 1 mev nyob no, kom uas lwm hnub yus tau kev mus sau puv luj. Ces nws luaj qhov do do hauv no kom tau kev mus. Ces ib hectare mas cog txog 40,000 tsob kaum puv luj. Txi puv luj txi zom zaws pem thiaum no pem tod na. Cov no mas tseem tsis tau siav, tseem me me os. Cov kaus los tseem me me thiab os. Thaj puv luj no qhov no nrad muaj ze 100 tawm mev mas nws yeej cog seem roob lees pem nram sab nplav sab nram no lawm. No yog uas Yaj Paj Tsua na, nws yog ib tug neeg ua liaj ua teb cog txiv puv luj ntau heev. Koj cog tau tsawg xyoo lawm txiv puv luj na? Qhov uas de xwm yeem kiag yam no yeej nyob ntawm peb lub xyoo. Ho ua ntej ntawd mas kuv yeej cog ntev los thiab tab sis mas tsuas yog thav mab ntas. Peb lub xyoo dhau no mas txhua lub 12 hlis rau lub 1 hlis pib no ces kuv yeej pib dam li no mus txog lub 4 hlis 5 hlis. Xyoo no mas tej zaum txog lub 6 hli vim tias kuv tua qeeb zog thiab nws ho ntau zog thiab. Pes tsawg hectare? Qhov kuv dam fij no mas nyob ntawm 2 hectare xwb, 2 hectare ntau me ntsis, ces tshuav 1 hectare, 3 hectare tab sis mas hectare sab pem kuv tu tsis yeej ces uas kuv tseem yuav tua tsis tau txhawv ces kab tias yog lub 6 hli tom ntej no mas kuv mam pib tua mus. Ces uas qhov pem qeeb zog tab sis qhov qeeb zog pem ces twb ho muaj ib co me los mus ntxuav yim thiab. Rau xyoo tshiab no thiab, rau xyoo tom ntej, xyoo no mus ces pib tua kom tau rov qab muag tom lub 12 hlis mus rau cov thaj tshiab pem. Ib lub puv luj koj kab tias tsawg kis lus? Cov zoo yam lub no mas nyob ntawm 1 kis lus 5, 1 kis lus 5 tej no. 1 kis lus 5 yom. Ces tam sim no kiag mas fij no kiag wb de yog nyuv rau lawv yog 3 euro, muaj ib tug ob tug tswv, ib tug yog 3 euro 80, ib tug 3 euro. Hais txog txoj kev uas khwv ua liaj ua teb mas kuj khwv kawg, nej ntsia saib mas nws de, nws ev, nws txiav, mas kuj yog hais tias nws muaj zoo tswv yim kawg thiab thiaj li yus txiav yus rov qab nog kawm yus ev yus li yus tseem de tau thiab. Ib kawg ntawd mas nws kab hais tias ntshe muaj ze 20 tawm kis lus na, mas kuj yog hais tias siv zog kawg nkaus li nkawd ob niam txiv puav leej coj tib tug cwj pwm li ntawd. Tus poj niam kuj khov, tus txiv kuj khov kawg thiab. Yuav tsum mam xyuas seb lub puv luj twg lub zoo. Thaum no kuv muab vov na ces nws tsis raug tshav ntuj ces kab no thiaj tsis tshua siav. Tej lub xawb xyuas lub twg siav, tej lub siav zog me ntsis, tej lub tsis tau siav. Ces dam cov siav rau lwm lub mas dam cov tsis tshua siav. Tuav kiag tib nyom xwb tau kiag lawm. Zoo yam no mas qab zib heev na, tab tom zoo nkauj rau cov neeg yuav nyuv coj rov qab mus muag dua. Daj zog no los yeej tsis ua cas thiab. Phij no cov kaus tseem me ces nyom ib yam no xwb tau lawm. Tab sis yog thaum cov kaus loj mas yuav tsum tau muab dam ob peb tug kaus mas yuav mam muab dab tsi nyom tau, hno mas thiaj tau. Ib kawg puv puv lawm, hais tias ntsia plawv kiag. Lub ko hnyav dhau tau. Los dig na. Ib kawg hnyav hnyav no kuv niaj tias muaj ze 30 tawm kis lus xav. Ib kawg mas hnyav kawg nkaus li, puag nram qab teb nrad los. Tus ntxhais nyob saum no pab tum. Ob tag 20 lub, yog ntim puv 20 lub. Nws pom ntuj los nag. Qab zib dhau ces hnyav npaum cas los yeej tseem noj qees. Cov puv lub no qab zib heev na. Puv lub nkawd yog teb yog tsis qab zib ces kuv them pib dag hlo rau na. Es tag twb rov qab npaj mus txiav dua thiab. Ntuj los nag npaum no los vim yuav tsum txiav, vim hais tias tag kis teem caij rau lawv npaj nqa puv luj yuav mus tso rau lawv lawm. No yog uas niam Paj Tsua Yaj, nkawd ob niam txiv mas uas siv zog ntsos cog puv luj. Puv luj zoo nkauj kawg nkaus li. Ib lub no muaj yuav lub 2 kis lus os. Neb yeej ib txwm de puv luj es nyias de nyias ev nyias no yog? Ces nyias dam nyias, nyias ev nyias li no li tiag. Li no ces yus lov tau ces tso hauv kawm. Ces nyias lov nyias, nyias ev nyias li os. Nej pom tias cov Hmoob nkawd yav no, tau li tau lub npe hais tias lawv muag khoom ua khoom tau nyiaj los yeej yog siv zog tiag tiag na. Siv zog khwv li no ho no. Niam Paj Tsua, koj puas xav hais tias peb txhua leej txhua tus poj niam yuav ua tau cov hauj lwm es siv zog npaum li koj ua no mas? Nyob ntawm qee tus thiab xwb os, kuv xav yuav ua tsis tau npaum li kuv no tas tus thiab. Cov hauj lwm no leej twg xav kom muaj nyiaj ces siv zog li no, tiam sis xav kom txaus noj txaus haus xwb ces tej zaum kuj ua tha mab da thiab xwb. Nkawd ob niam txiv. Yuav poj niam nquag mas tuaj nkawd yav teb na. Cov yawg nrauj yawg ntsuam tej no, tshuav tus puav poj nrauj poj ntsuam nyob nkawd yav teb nquag heev, tiam sis yuav poj niam mas tsis muaj na, tshuav tus puav poj nrauj poj ntsuam. Tab sis li cov tub xav yuav poj niam nquag mas tuaj nkawd yav teb na. Muaj cov ntxhais coob yom? Cov ntxhais mas coob. Nej paub tias kuv mus xawb cov puv luj na, kuv xawb yeej tsis pom li tab sis nkawd ob niam txiv mas nkawd khaws tsuag tsuag ntawm tej los khaws tsuag tsuag xawb tsuag tsuag xwb tiag. Wb tu puag thaum me me tuaj ces wb yeej paub tias lub puv luj nyob qhov twg tas na. Koj seb, fab li fab tab sis nkawd mas cev loo tes lauj kiag los, cev loo tes lauj kiag los xwb. Ib kawg puv puv no, puv tas kuv twb sim ev lawm mas hnyav kawg nkaus li na. Thaj tsam kuv xav tias ntshe 30 tawm kis lus nyob hauv no. Cov puv luj zoo li no lawm. Loj li no xwb tiag. Cov no lawv tseem coj muag tab laj ib vas thiv thiab no ces thiaj de cov ntsuab zog me ntsis, thiaj li ntsuab zog lawm na. Nkawd ev no mas tej zaum qhov deb kawg nkaus yog 100 mev. Vim tias uas muab cog ntom ntom no ces lub fais los tsis tau hauv no lawm, ces lub fais nyob puag pem kev pem xwb ua kev nyob pem. Lub roob tim no mas yog lub roob loj thiab siab heev, puag pem kiag pem no los. Tab sis puag pem no mas lawv twb ntov, lawv twb thov pem no, lawv twb ntov pem no los. Ces nkawd npaj thov lub roob, twb thov tau lub roob no lawm ces tseem yuav npaj ntov lub roob no tso xyoo yuav tuaj no cog, npaj mus cog lub roob no sab tid. Seb dawb dawb tej qhov fab ces nqa kiag lub puv luj los. Ces fab fab thiaj li tsis kub hnyiab os. Yog hais tias muab do do ces kub hnyiab thiab. Do do ces tias tshav ntuj muab ziab kub hnyiab na. Ces cia kom fab tsawv no ntag. Puas hnyav thiab? Ib kawg no. Lub no, nws tus poj niam Hmoob no nws tias lub kawm no me ai heev, tab sis mas kuv ntsia hnyav tsawv thiab yeej xa duav nkhaus tag thiab.